Mga Bareta sa Lado Nasyonal, Internasyonal, Karawan, Showbiz, Salud at Sinegosyo sa inunang maantabayanan digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas at mas pinagayon na DZOK-FM 97.5. Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman ng mga broadcasters. Kaibahan ang mga reporters na mapaabot ng mga lokal na bareta sa luwas ka istasyon. Aksyon Bareta sa OKFM. Buenos dias, good morning, Maranalaw, Bicolanda, Asiman, Pilipinas. Alaw po ni Lunes, Pizza 3, kana Mayo taon 2021. Sila mga lingkod digdi sa Bangon Aksyon Bareta ni po si Danny AUREUS. Ini man mga tugang si Ron ENON. Lado Teknikal si Perds Lusada. Aksyon Bareta sa OKFM. Enot sa mga pamayukan bareta sa Lado Nasyonal, paggamit kan aspirin sa may hilang kan COVID-19 na delikadong ikagadan sabi ka na Departamento de Salud. Aksyon Bareta sa OKFM. Vice President Leni Robredo nanginot sa Pilipinas Online Survey. Aksyon Bareta sa OKFM. PNP Chief Dibol Sinas nakatala na mag-retiro sa serbisyo sa Mayo 8 sa Rosana ang pinag-rekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte. Aksyon Bareta. Presidente kan Ateneo Dinaga University nagpahayag din na suporta sa chairperson kan Anak Bayan na dinakop kan pulis. Aksyon Bareta sa OKFM. Maratapos ng termino ni Duterte, rehabilitasyon kan Ferrocarril madideskaril. Aksyon Bareta. Ginibong lakdang kan LGU Milaor mapanapit man sa selebrasyon kan piyesta dapat pangarugang kanibang banwaan. Aksyon Bareta sa OKFM. Dawa komunista na sa likod ka na Community Panti, suportado ka na PNP Bicol. Aksyon Bareta. Samantala, headlines na sa showbiz. Pilmar Alipayo, kalibin. Kan sarong sikat na artista, gusto naman maglaog sa showbiz. Aksyon Bareta sa OKFM. Ang detalles pagkatapos ka na pagiramdom, hali kay Perds Lusada. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rice Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rice Coffee sa morning, Rice Coffee sa evening, Rice Coffee any time of the day for a healthy family. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Mula sa detalles ka na Bareta Enod sa Lado Nasyonal kung ano-ano naisipan kan mga Pilipino. Ana pigirikomendar na naman maggamitin aspirin kontra sa COVID-19. Alagad ang Departamento de Salud nagpatanid na delikado sa publiko. Nagpatanid sa publiko na delikado ang paggamit ng aspirin sa mga pasyente na may tama na kan coronavirus disease na pwedeng magresulta sa pagkagadana
imbes na maumayan na, inareaksyon kan Departamento de Salud sa nagkakalat na faking information sa social media na nag-aalok sa tao na maggamit na sinanin aspirin na tangarig labanan ang virus sa alagada ang bagay na nisigun sa DOH sa aspirin gamit kontra bakterya bako kontra virus sigun pa sa pigposa nasyon kan Russia o may nagsagibo ni na Russia nin autopsy sa sarong nagadana sa COVID-19 na asin ni na-discovery bakterya iyo ang naging kausa ka na blood clotting kaya naging nadepisilan makahangos asin saro ni sa nagiging dahilan an aspirin kontra bakterya bako sa virus. Bigin sister kan DOH na sarong virus ang COVID-19 bako sa bakterya o bakong bakterya uli kani bakong tama na maggamitin na aspirin sabi pa sa mga rekomendasyon kana doktor. Dahil man pinag-rekomendar kana DOH ang paggamit kan aspirin kontra sa COVID-19 asin sagod sa ngunana may pang priba na aspirin nakakabulong sa virus. Aksyon Bareta! Sa iba pang detalye sa mga tugang sa lado nasyonal, may koneksyon ini sa lado lokal. Nakabawi man si Vice President Leni Robredo sa pinalawas na resulta kan Pilipinas sa online na survey for 2022 elections na kung saan ipinalawas sa April o man ipinalawas ang na survey nagapon kan na April 1 asin nagkatapos iyan April 30. Malaw ka lang sa website sa Pilipinas sa 2022.ph asin na pwede ka na magkasimbag kung ano ang gusto mong gibuhon o kaya man isay ang gusto mong iboto kung in kaso mag-abot na ang eleksyon sa pagka-presidente sa masunod na taon. Sa pinalawas na listahan kan Pilipinas 2022.ph o kaya man kan Pilipinas online na survey, si Leni Robredo nagkaigwaning 36.1%. Maapot ka mo kung taano naging 36.1%. Ta sa Luzon, igwasa ning 25%. Sa Visayas, 6.1%. Asin man sa Mindanao, igwasa ning 5%. Kaya sumado total, 36.1%. Yan ras tantong ang nakapandua. Iyo si Inday Sara Duterte na igwaning 18.3%. Digdi sa Luzon, igwasa na ning 3% habang 5.1% naman sa Visayas asin 10.2 sa Mindanao kaya igwasa ning 18.3. Anapan na tulo si Senator Manny Pacquiao na igwasa na ning total na 2.1% asin ang pangapat Bongbong Marcos 3.1%, Bongo 1%, Isko Moreno 4.1% asin Grispo igwasa na ning 2.8%. Kung pagbabasihan ang resulta kan Pilipinas online survey, ganang-gana na si Vice Presidente Leni Robredo hulman kan grabing baya kani ang nakuha niyang resulta sa ginibong survey ka nakagisa ng bulan. Aksyon Bareta sa Okfm! Drug operation kana PNP sunod-sunod na sabi sa Bareta ni Carlo Baldosa. Bangon! Banwan! Report! Itong sunod-sunod na operasyon kontra illegal na droga ang matrayong po na ilansar kan PNP sa sunod ng naga kan talikod na weekend. Nagresulta man ni sa pagkakadakop kan pitong suspek na padagos nagbabariwas kan pinapangalan na bulong. Dawa na nga sa katawan kita kan pandemya. Ang anong na istasyon kan PNP sa laugan sila ana sa kasaning operasyon kung saan awad-awad na gramo ng sabuan na kumpiskar. Asin masulting mayo man nagkadan unang laban sa mga autoridad. Ano mga nagkadarangop sa sabi ng operasyon. Ang mahilingan niyan sa kulungan na makukuha dyan sa Taguig City Police Office asin paglapas sa RA 1965 ang kakampang nindang kaso. Dagdag ng operasyon sa radio lokal para sa 97.5 Okfm. Ini si Carlo Baldo sa gusto ko. Okay ka. Bangon! Banwan! Report! Iba pang bareta sa lado nasyonal,
nagdadakulungan ang nakakaharapay sa kagutuman na huli ka na pandemya. Inibase sa pinakauring survey. Base sa survey na ginibukan na Food and Nutrition Research Institute, nagduluwas na anom sa kada 10 Pinoy o kaya man 6.2% na mga Pilipino ang nakakamati ni na moderate o kaya man severe food insecurity o kaya man kakulangan na nin pagkakana. Ang survey ginibukan na Nobyembre 3 hanggang Desembre 3 na kunay na nagluluwas na 71.7% kan mga household ang nagbabakali mga pagkakansa paagi kansa idang pangutang o asin na 67.3% ang halikman sa saidang mga partidarios o kaya man mga tugang o kaya man pinsan na hinaharagada. Sabi pa sa survey, naglangkaw ang kakulangan kan ka nina pagkakan kan bulan in Abril asiman Mayo kan nagtaligo na taon na huli kan enhanced community quarantine o kaya man ECQ na kunain nasa 5,717 mga household na may 7,240 individual ang naapektuhan na. Kasabay kani, nagpangako man ang Malacanang na padagos sinama padara magtataon nin ayuda, araw kang pinakauring report na bataon naman nin 8,000 pesos o pagrekomendar pa sana na ayuda sa mga empleyado. Aksyon Bareta sa Okfm. Iba pang balita lokal, Alikihil de la Cruz. Bangon Report. Ibang community pantry ang pinagsagibo kan substation kan Philippine Coast Guard digdi sa Banwan kang Kamaligan Camarinesor na kung saan ang nausong community pantry na pinagsasabibo kan mga individual as ibang mga grupo katakod kan pagkatakod ngunyan na pandemya darakan COVID-19 ang Philippine Coast Guard nagsagibo man kan sa indang floating community pantry na kung saan pinagsakayan ninda o sinakay nila sa mga patrol boat na mga pagkadakol-dakol na mga pagkakan araw na lang bagas, mga gulay, dilata, mga noodles, sugok, at sinibapang mga pagkakan na sa edang ipinagdudol sa mga parasira na nagyadakop ng sira sa Bicol River. Ang mga kustal na mga barangay kan banwaan ng Milaor, ang Gainsa, Kamaligan, Kanaman, hangsa kuduman sa may parte kan banwaan ng Libmanan, pinagdalagan kan mga patrol boat kan sinambit ng Coast Guard na kung saan dinuduhulan nila ng ayuda ang mga parasisira na nagdaragap ng sira sa may parte kan Bicol River. Intirman ining ikinaugma kan mga parasisira dahil maski para paano may kadikit na ayuda isinasenda ang sinambitang grupo kan Coast Guard digis Kamaligan na naging dalan para igwasindang makonsumo sa laog lang ning Sarong Aldao. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, inay Mansil de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Report. 15 minutos na lang antes na magabot ang alas 6 ni na pagkaaga sa mapan detalye sa mga tugang salado lokal. Una mo eleksyon na kung pagmamasdan mo ang kalakawan kan na Kapitolyo sa panginata mismo ni Provincial Administrator Luigi Villaparte. Taday nga untok sa pagalibot sa mga banwaan na naisip kan sa iyang opisina na dumanan na patatandaan bola na ang nakakalipas o kay man halos sa kanakaagi pang taon nagapon ang pag-ikot asin man pagpapabisto ni Luigi Villaparte. Kana sugma na hiling mismo ang kakaibang estilo ng unyan ni Luigi sa pagkipagampangan sa mga residentes kan mga lugar na sa endang pinagadudumanan sa banwaan kan si Roma sa ginibong tupad payout kan ibang ahensyas kan na gobyerno asin man kan farmers assistance, educational assistance asin man payout kan o kaya man na food assistance distribution na minaagi sa Kapitolyo Provincial. Ang budget na ini hali mismo sa mananlain ng mga government agencies tangan sa nang magkatao ning ayuda
sa pandemic asin man sa mga naging biktima kan natulong kayong magkakasunod na bagyo kanakaging bulanin na Disyembre. Mismong si Luigi na ang nagkatataon nin sobre na may laog nin kwarta bilang ayuda kan national government. Ang Department of Agriculture igwanin na 5,000 na ayuda. Nyanras na pagapod naman sa tupad, inihali naman sa Department of Labor and Employment habang di ba pang ayuda na itinatao sa manlain na kooperatiba o kaya man na organisasyon sa manlain na grupo na apektado kan sinambit ng magkasunod na bagyo asin man kan na pandemic. Ang magkasunodan na mga pagtitipon, iyan nahiling nakakaiba na pagkatapos na dati-dati si Luigi Villaperte ang subot dahil man nagpaparantsera imbes nag-iiba-iba sana sa sayang tugang na si Governor Mig sa Villaperte. Ngunyan, nagsasadiri na siyang kalakawan tan na sa iyang hermano na si Governor Migs ang nakapokus naman duman sa ringkunada. Tayo na pabaritang inot nang nag-anunsyo na siya makandidato bilang congressman. Nyantras na ang sendang tatay naman nakapokus man sa 2nd District kan probinsya kan Camarines Sur. Aksyon Bareta sa OKFM. Wanted version sa Sipokot Aristado Erney Marfil. Bangon Banwan Report. Yan ang police report naman sa Banwan kan Sipokot Camarines Sur. Anting kan Sipokot Municipal Police sagot ang Miss Des pinag-arestar ang suspect na si Daisy San Benaventura Ilan, 42 anyos. May tagaduman sa Kabuyaw Sipokot Camarines Sur. Igo kay sa ning warrant of arrest na inisyo ni Judge Honorable Cecilia Borja Soler, Presiding Judge kan Branch 29, may kasong violation kan 7016. Bintras tanto, ang suspect may tigtutan makapagpiyansang 80,000 pesos para sa iyang temporaryamente libertad. Yan ang police report. Ako, Sir ni Marfil, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Gusto ko, okay ka. Ngunya na panahonin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick-up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia, sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga sugil supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo, may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa.
DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapon pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya magyana ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, Gay Hernandez Avenue, Naga City. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa pagpadagos nga ba pang barita sa lado nasyonal, maugmang barita alagad bitin ba? Makakaresibinin with subsidy kat nin 8,000 pesos sa kada bulan ang mga trabador sa pribadong sektor na nasa inapo ng micro, small and medium enterprises. Bilang tabang o bilang punto ninda sa 8 points sa agenda, kana gobyerno tayo makabangon ang epekto kana COVID-19 pandemic. Sa sarong Java Summit Task Group on Economic Recovery National Employment parang naloy, sinabi ni DTI Secretary Ramon Lopez na ang gobyerno matagamanin 24 billion pesos na wage subsidy program na tangaring mamantener sin maprotiran ang mga trabador sa sinasapong problema pinansyal. Ana propostong programa kapares kana 8,000 pesos kapares man para sa tulong bulan. Ana bagay na ni saro man sa pinagrekomendar kana DTI na nga po naman ana Philippine Chamber of Commerce and Industry sa pagikan sa ng presidente na si Benedicto Yokiko na dapat magakondisyon ang gobyerno ng COVID-19 na baksina o magabakuna na sa mga essential economic workers tangaring dahil na maapikturan na ana sa idang employment o kay man pagtrabaho sa tao kan padagos sa pagadit pa kan mga trabador sa padagos sa paglangkaw kan COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Nagpalawas na ni Executive Order Number 5, Series of 2021 si Governor Migsa Villaparte na kung saan nagpapalawas ni nakasugaan na dapat istriktong ipasunod ang guidelines sa implementasyon kan Modified General Community Quarantine sa laukan na probinsya. Piga sabi kanina nakapalaman sa Section 20 ang declaration kan granular lockdowns kan mga local government units ang pwedeng i-apply sa zoning containment strategy asin pag-identify kan mga area na kung saan na kinakaipuhan ang intervention ini base mismo sa Memorandum Circular Number 2 Series of 2020 na pinag-issue kan National Task Force asin man kan mga local chief executives na sinda pwedeng mag-gibo o mag-deklara ni na lockdown sa mga limitadong lugar sana, magapon sa residensya, sityo, mga zona o kaya man mismong ang bilog na barangay, ini kung talagang kinakaipuhan na gibuhon o linamang kan na sitwasyon na pwedeng magdakol ang bilang kan mga tinatalamaan kan na COVID. Mientras tanto, ang mga areas naman sa mga local government units ang kinakaipuhan i-categorize magapon sa zoning classification, critical zone,
containment zone, buffer zone, asin man areas outside buffer zone. Ini gabos kinakaipuan na gibuhon sa mga lugar na nasa lindongkan ECQ o kaya man MECQ kabalinaan JCQ o General Community Quarantine. Kasabay pa kan na sinambit ng kasuguan, sabi pa na kinakaipuan magkaigwanan ng uniform na pagbabasihan ang gabos ng mga local government unit pagabot sa curfew. Magpuon alas 9 nin pagkabanggi, sagkod alas 4 nin maagahon. Dahil na pwedeng magpangalawas, magpangainom-inom, o kung naman magkatambay sa tinampo. Ipapasunod iyang kantanod o kaya man kinakaipuan ang pulis, magronda sa saindang mga banwaan na nasasakupan. Lalo na si mga jóvenes na nag-iedad 15 anyos pababa, asin man si mga senior citizen na nag-iedad 65 pataas. Habang si mga edad na pwede magluwas-luwas, kinakaipuan igwas sindaning balidong rason kung matimingan kan mga pulis. Aksyon Bareta sa OKFM. Baretali sa luwas sa ali duman sa sangay Camarines nagatransporta rin sila kung uring dakop kang pulis sa Hila de la Cruz. Bangon Banwan Report. Mahampang sa kasong pagbalgar kang Presidential Decree 705 o ining illegal na pagkatransportar ning mga uring ang piling sa puon kan sarong persona matapos na siya ang ma-plug down kan mga autoridad mga banang alas 8 ning pagkaaga kang nakaging aldaw duman sa may parte kan Sitio Crossing, Barangay Turagi, Sangay Camarinesor na kung saan ang mientras tanto nagkagunusan ng checkpoint ang mga personay kan Sangay Municipal Police Station sa panginginot ni Police Captain Antonino Florencio de Vera ang YC Chief of Police sa Barangay Turagi, Sangay Camarinesor kasi ni-flag down ang tricycle na may plate number 050110 na pinagmamaniho kan suspect na si Selpa Viola Isansad, 40 anyos may ago, mas residente kan Sunauno, Barangay Bungalon, Sangay Camarinesor na ini ang may kargang 6 na sakong oring na kan sa indang veripayon Mayo iniyo ning mailuwas na mga dokumento sa pagtransportar kan sinambitang kaoy hali ang permiso sa Department of Environment and Natural Resources. Mientras tanto, ang mga autoridad ang tulos-tulos na pinag-question ang sinambitang suspitsado, konfiskado ang tricycle, pati naman ang sa iyang daradarang mga oring na tulos man na pinagkustudiya sa ipatura kan sinambitang banwaan. Pinag-prepare naman ang mga makakanigong dokumento sa pagsaangat sa sayaning kaso sa pagbalgar kan sinambitang Presidential Decree. Dagdag na impormasyon para sa 97.5 Bangon Okfm, ini Marcel de la Cruz, gusto ko, okay ka. Bangon Banwan Report. Iba pang balita sa lado nasyonal, si Secretary Odelpina Dorensana kana Depensa Nasyonal nagpayag ng Pilipinas magmamantener sa sedang pagtarabangan na intrikanasyon kan China asimang kang Pilipinas alagad ang soberanya yan sa indang ipaglalaban. Sinabi ni Secretary Lorenzana, inikasunod man kan kasuguan ni Presidente Rodrigo Duterte na berik-berik ang paninugana, magdidepende sa diretsyo kana namaman ng Pilipino o ragman sa teritoryo kan nasyon na nariyaman siya na makikipaggira alagad imamatiner ang katinunungan asim maray na urulay alagad ang diretsyo kan Pilipinas dapat ipaglaban. Sagoda aper pa kani ang relasyon nila sa China magpapadagos asin na imamatiner ang kooperasyon na sa ibang sinabi ang Pilipinas magpapadagos kan sa Maritime Patrol sa West Philippine Sea asiman sa Kalayaan Island Group magpapadagos sa dawa na nga ni gusto man sa dirun ka na nasyon kan China ninurita Clarado Maray na ang sinabitang lugar sa diri ka na Pilipinas. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pa na detalye sa mga tugang sa lado lokal, desidido ang Kampas Semyon Ola, ang PNP Regional Office digdi sa Bicol sa liderato mismo ni Police Brigadier General Jonel Estomo. Ini sa ginibon
pagpapaluwas ni nakasuguan asin dinirektapang isinugo mismo sa CIDG. Tagal siya nga magkondukta nin na operasyon sa sinasabing duwang halangkaw na opisyal o kay man mga aktivista digdi sa Bicol. Ini ang eksaktong tatalamong kan na PNP PRO 5 mapadapit man sa naging operasyon kan nagatalikod na daw na pinanginutan na mismo kan na CIDG asin man kan na Special Action Force na pinanginutan mismo ni Police Colonel Randy Silvio, Police Colonel Bayani Rasalan kan na CIDG. Sa sinambit ng duwang magkasabay na operasyon, piga sasabi na si Maria Jesusa Santa Rosa o kaya man Sasa Santa Rosa, ang spokesperson kan na Jóvenes Anak Kabayan ang pinakadakop sa laog mismo kan na Sendan Residenza sa number 8 Lot 3 Block 4 Phase 1 na Villa Oviedo Subdivision, Barangay Kararayan, digdi sa Siyudad ng Naga, pasado alas 4:30 nin maagahon. Amay-namay. Ini may koneksyon sa subot na violation kan Republic Act 10591 asin man pinagabasihan ang search warrant na ipinalawas sa mismo kan na korte. Sa sinambit ng implementasyon kan na search warrant na kuha ang nasarong unit na caliber 9mm pistol na may tatak na star. Asin man igwanin na magazine para sa 9mm pistol, igwaning 8 bala. Igwapanin na fragmented hand grenade, improvised explosive device, o kaya man IED, na igwapaning nakabugtak na 9 volts na baterya. Igwapanin na libro na kung saan ang cover page, iyo ang batayang kurso ng partido, black shirt na may markings naman na revolusyon, hindi eleksyon. Nakabugtak pa ang iba pang mga dokumento sa code personal na gamit kan sinambit ng dalaga. Mientras tanto, sa magkasabay na aldaw, magkaiba sila ning oras, ta alas 5:30 naman nin maagahon, kan dakupon man si Danilo Banalnal Balosio alias Pastor Dan, spokesperson kan Bayan Bicol. Dinakop man siya sa Barangay San Isidro duman sa Santo Domingo, Albay sa magkaparehas na violation Republic Act 10591. Asin man sinasabing ini nagtatago ni Badil. May koneksyon pa sa violation kan Republic Act 9516 na pinag-isyuman kan Regional Trial Court duman sa Legazpi City. Nakuha man sa iya ang mga bala, magazine asin man caliber 45. Sagkod sangon niya, nagpapadagos pa ang investigasyon kan PNP habang hinahalat pa ang reaksyon naman kan grupo na kung saan ikinukunik ang duwang persona. Sagkod sangon niyan, ang tabayan na naman ang follow-up kan Okfm, mapadapit man sa naging insidente ini na panibagong operasyon kan PNP na hanapon ang mga badil sa mga personang gusto nindang targeton. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa pili Camarines Sur, sarang soltero sinaksak na minor de edad Carlo Baldosa. Bangon Banwan Report. Halos magkarego sa diring dugo ang sarong soltero diyan sa Banwan kan pili Camarines Sur. Kan saksakon ini kan sarong minor de edad. Alas 4:45 ng pagkahapon kan sugma sa Barangay Palestina. Sinasabing ang biktima si Jensen Andres E. Villamina, 21 anyos, sarong laborer sin may kasaruan kan na nasabi na niya lugar ang basa na sinaksak kan na suspect na pinagtago sa pangalan na Nonoy, 16 anyos, sentrong estudyante kan Barangay Palestina. Sinasabing anduwa ang may halunan di pagkakaintindihan singgang sudma nagkaluparan asin na basa na sinaksak kan na suspect ang biktima sa iyang tulak na naghalos sa dahilan pag may rido ang nasabi ng biktima. Tulos man ay dalagan sa Bicol Medical Center ang nasabi ng biktima para bulungon mantang ang suspect ang tulos man nadakop kan man nag-responding personal kan Philippine National Police diyan sa Banwan kan Pili. Nakuha digdi ang sarong kitchen knife na ginamit sa pansaksak. Sa ngunyan, ang akusado ang nasa kustodiya na kan mga otoridad. Mantang ang biktima nagpapaumay pa sa nasabi ng hospital. Dagdag na impormasyon sa radio lokal. Para sa 97.5 po FM, si Carlo Baldosa, gusto ko, okay ka.
Bangon Banwan Report. Gusto ko, okay ka. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento na magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Keng kadalabaw libmana, sakit yung stick mo. Wala ko parang na, ko na, digay ako ng maasim para pag may kalamansi yung binibigay ko eh. Sabi mo 15 boxes na naubos mo. Ano na ang nangyari sa pag-inom mo ng ating Rice Herbal Coffee, Nanay Riching? Maganda po ang pakiramdam ko kasi magaan yung katawan ko, pati yung rayuma ko. Yung pakiramdam ko sa likod ko at hindi na sumakit, pati yung uric acid ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Bodega Home Plus, your biggest home improvement place. Bodega Home Plus, where you find leading manufacturers and famous name brands of all kinds of home appliances. Bodega Home Plus has a wide selection of sofas, beds, and dining sets perfectly designed to suit your lifestyle. Bodega Home Plus completes your kitchen ideas with a wide array of glasswares and kitchenwares to choose from. Bodega Home Plus, great finds, great value for your money. Find all your home ideas in one roof. Bodega Home Plus, Elias Angel Street, Naga City. Yan na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery. Kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Abasod na ang iyong problema, sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart, ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart, wala nang ibang presyong mas bababa pa. From its humble beginning, Naga Hope Christian School, the first accredited Christian school in the Bicol region, now attained Level 3 status, accredited by the Association of Christian Schools, Colleges, and Universities Accrediting Council Incorporated, now continues to grow in enrollment, facilities, and academic achievements. Truly committed to excellence, dedicated to Christian nurture and service, Naga Hope Christian School accepts students without Chinese background, considers flexibility in modes of learning delivery such as online,
blended, and modular. Ready for face-to-face mode of learning delivery. Subject to the approval of IATF and DepEd for school year 2021-2022. Offers varied scholarship and tuition fee discounts for preschool and elementary enrollees for next school year. A 5,000 pesos tuition fee discount voucher will be available at the registrar's office starting April 15, 2021. For newcomers and transferees who are kinder and grade 6 graduates with honors, top 1, free tuition fee. Top 2, 50% tuition fee discount. Top 3, 30% tuition fee discount. And top 4 to 10, 20% tuition fee discount. For high school transferees whose parents' annual income is 100,000 pesos and below can apply for scholarship to pay only 2,500 pesos per month for combined tuition fee and miscellaneous fee. For those who can invite a new enrollee, will have a 20% discount in tuition fee. For more information, you can call us at 811-6101 or visit us at Panganiban Drive, Naga City, across Super Metro Mall. Naga Hope Christian School. Quality education for life. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpabakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan binakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Una sa iba pang balita sa lado nasyonal, bilang ng aldaw kana PNP Chief Director General de Bolsinas sa Campo Crame, sagod na siya sa maabot na Mayo 8. Sinabi ni Secretary Eduardo Anyo kan Department of Interior Local Government na iguana siyang pinagrekomendar kay Presidente Rodrigo Duterte na maribay kay Sinas alaga dahil makani pinagrekomendar sa sana. Anya sayang pinagrekomendara asin aros iuna ana nakakasiguro nagkapera pakuta sa mga aspirante alagad ang nagluluwas na pangarana yung si Lieutenant General Guillermo Ilazar nasaro man na sa mga aspirante mantanga limagabos ana posibleng inominara alagad saro sana ang pinagrekomendara ni Secretary Anyo. May naman plano na magagawa ng extension sa serbisyo si Sinas sa tao kan sa mga enot na kontrobersiya asin na yaon na kay Presidente Rodrigo Duterte sa labisa ko na si Sai ang sayang nonumbrana. Alagad daw ang isa rosa na ana sa pinagrekomendar magdidepende pa kay Duterte kung si Sai pa ang sayang pwedeng pilion. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa iba pa na detalya sa magatugang Senado lokal, may connection ini sa nainotanang pinagabareta na sarong dalaga ang na pinagadakop kan pulis. Huli naman kan pinakusog na oplan paglalansag Omega. Asin man oplan sa likop may connection ini sa Republic Act 10591. Asin man Republic Act 9516 o kaya man may koneksyon ini sa pagtatago nin badil asin man mga bala. Kana so banggi pasado alas 7 binisita mismo kani sa station number 2 na kung sain yaon nakakulong si Sasa de la Rosa. Si Sasa de la Rosa palan sa siyang estudyante sa Ateneo de Naga University kung kaya nakaagaw atensyon sa sendang presidente na si Father Robert Riviera. Pega sabi kani na ang estudyanteng si Sasa de la Rosa ang nag-eskwela nin Haloy sa University o sa Ateneo de Naga University asin dakol na mga estudyante ang nakakabisto sa saya bilang kaklase. Pega akusaran ang sinambit ng babae na siya subot nagtatago nin mga badil, pampasabog, asin paggibo nin bomba
sakod ang mga subversibong nga dokumento. Mientras tanto, kadako lang nagsasabi na makaduda ang sinambit ng resulta kan na search warrant ta imposibleng ang sinambit ng si Sasa ang magkakaigwanin na badil sukod ano man ang pagkaalam niya sa paggibon nin bomba. Akan subanggi yaon man si abogado Kaloy Cortez tangan ni sanang magkataon nin legal advice o kaya man baka magadagos-dagos ang sa iyang pagsuporta ta si Attorney Kaloy Cortez sa mga alumni kan Ateneo Dinaca University. An iba naman na nakaulay kan Okfm asin man PBN TV5 nagsasabi na garonggayo bakong totoo. Mientras tantong sa parte naman kan Philippine National Police magdadanay ang proseso. Asin iyan mismo ang itinuga kan Police Station 2 sa pagiman ni Police Major Reynaldo Balindan na ang nagabos na pag-asikaso sa sinabit ng babae na dinakop iyan sa iyang makuka habang ang presidente naman kan Ateneo Dinaca University ang enot na nagasabi na sindama padanganin ayuda o masuporta kisa sa Santa Rosa tasaro siyang alumni man kan Ateneo Dinaca University. Aksyon Bareta sa OKFM. Bareta sa luwas kana Pilipinas sarong ospital duman sa Western India ana nasulo na naging kausaman sa pagkakagadan o kaman pagkakatuprod kan 8 mga pasyente na may tama na ni na COVID-19. Sagol sa kuna nagpapadagos pa ang investigasyon kung anong naging kausa ka na pagkakasulo kan ospital. Eno tama ka ni igwa naman nangyaring ospital nasulo asin 3 siman ang mga binawianin buhay na may mga kaso ka na COVID-19. India, haros nagpaparalangkaw ang kaso. Asiman sigun sa report ka na WHO sa global case ka na coronavirus disease an India, yun na nanginginutan. Mientras tanto sa Estados Unidos, nagapalawas ba na si Presidente Joe Biden na travel ban sa nasyon ka na India, tangarig din naman makaabot sa sidang nasyon ang pagparalangkaw ka na kaso ka na virus. Maepekto ana sa nang orden sa travel ban sa nasyon paluwas man asim palaog sa nasyon kan China pon sa maabot na Mayo 4 alaga daman pigta nagpalawas im plaso kung ano o kung sagod no arena. Aksyon Bareta sa OKFM. Mayo na mo nang magiging transaksyon sa Sangguniang Bayan kan Kalabanga ini pagkatapos na ideklara ang lockdown huli naman kan pagka-positibo kaniban mga persona nagtatrabaho sa sinambit ng opisina. Sigon sa Vice Alcalde si pagiman ni Vice Mayor De Villa sabi na ang lockdown matapos agkod Mayo 7 sa mga masunod na aldaw o kaya man sa aldaw na Biyernes. Mientras tantong ang mga transaksyon ini mabalik sa pizza sa aldaw na yan na Lunes. Enot nang naghagad ni na dispensa ang opisina kan na Sangguniang Bayan sa Manuang kan na Kalabanga. Ta labi ka importante kutana na may taonindaan na serbisyo. Alagad ninhuli kan pagsunod sa protocol asin masigurado na maging balinig asin makontak kung sisaypaan mga pwedeng nakaulay kan na may kontak sa nagpositibo sa COVID. Pega sabi na mas makakalahay na sunodon ang proseso tanganing dahil na maglakupaan COVID sa Banuanin, Kalabanga. Aksyon Bareta sa OKFM. Tulak din droga dakop sa Banuan Kaminalabak, Erne Marbila. Bangon Banuan Report. Arestado ang sarong tulak ni illegal na droga duman sa Banuan ni Minalabak Camarines Sur. Pinag-sarong pwersa ka na Pilipinas sa Minalabak din arestar ang persona ni Jerwin Losares, 41 anyos. Soltero kan barangay Bagulato Minalabak Camarines Sur. Igwa kay sa warrant of arrest na violation sa Republic Act 9165 o pagtulak tin droga. Tig issue ni Judge Efren Santos kang RTC branch sa 22 kada Ciudad Dinaga.
Pintras tanto, ang sinabit ng suspek nakakunkun yan sa jail kan minalabag ka pulis, ahampangon niya na sa iyong kasong kinakatubang sa korte. Yan ang report. Ako si Ardemar Filpo. Okay ka. Bangon Banwan Report! Iba pang balita sa lado lokal, si Brigadier General Bartolome Bustamante pigidaw kan iba pa mga opisyal kan PNP Bicol na padali na rebayan bilang Regional Director kan PNP sa Bicol na nagpitong bulan asin duwang semana sana kan rebayan ni Brigadier General Jonel Istomo sa ginibong simpleng turnover ceremony sa Camp Simanula, siyudad ni Legazpi kan nakaaging Abril 26. Si mga nakaaging regional direktora naglalawig sana sa 2 taon na maximum asin na igwang nagdurar ni sananin sarong taon mantang si Bustamante inabot sananin 7 bulan alagad ang Kampo Krami manin tinawang daylan. Piglinaw ni Police Major Malu Kalubakiba ang opisyal na parataram kan Bicol PNP na normal sa senang organisasyon na anuman na oras pwedeng mareliba sa posisyon asin destino sa ibang lugar. May nahilin na kausa o dahilan nga ni marilib nin amay si Bustamante. Asin sayang ang sa bagong posisyon sa Kampo Krami bilang Hepikan Directorate for Human Resource Doctrine sarong promosyon sabi pa kan sa Kampo Semiola. Sa ginibong turnover ceremony, nagpayaban ni dakulang pasasalamat si Istomo kay PNP Chief Director General Debol Sinas hulita ante siya nagmaritero sa May 8 natawanin na mas halangkaw na posisyon. Sina Bustamante Asiman Istomo kabali sa 10 mga opisyal na inukag ni Sinasa. Ang seremonya naging simple sana asin limitado ang mga bisita huli kan COVID-19. Aksyon Bareta sa OKFM. Pwedeng pangarugan kaniban mga local government unit o kaya man kan mga munisipyo, lalo na si mga DEPA nagkakaigwaning piyesta sa Sendang Banwaan. Ang ginibong lakdang kan incident management team base mismo sa kasuguan ni Alcalde Anthony Labas Reyes kan Banwaan kan Bilaor. Ginibo kani kan pizza 30 o disperas na gayo sa sinabit ng Banwaan, nagbugtak ning checkpoint na igwanin polis, tanod, asinibapan mga barangay official, tangani sa nang bagaton ang bakuman mga taga-Bilaor. Hapoton kung ano ang sendang tuyo, niyentras na si mga taga-Minalabak naman na minaagi sa sendang Banwaan, ang kinakaipuhan makapresentar nin ID na sinda makikiagi sana. Bakong tuyo, iyunan makidula o makikakaning dinuguan sa kudpaksyo pagkabanggi. Alagad pagkaaga, Mayo 1, kapistahan, mas pinatindi ang pagbantay. Tapos kayan, igwapanin mga polis na naglilibot sa mga barangay na may handa o sakop kan piyesta. Itinugot ni Mayor Anthony Labas Reyes ang simpleng selebrasyon o pagluto-luto. Pagpakakan, alagad maging limitado sana sa sendan mga kapamilya. Asin day pigiing kaminar ang pag-imbitar lalo na si mga hali ning ibang mga banwaan o digdi sa syudad ning Naga. Ginibo ini tangani sa nang day na magalangkaw ang bilang kan mga tinatamaan nin na COVID. Sa banwaan kan Lagunoy nagin na mas makakagayon na gibuhon ini. Tadawa sa panahon nin selebrasyon kan mga piyesta kinakaipuhan dapat mayo nin mga taong magpara-ikot-ikot sa mga residensya na sakop kang taunan na piyesta. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City, Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City.
Milestone Guarantee and Assurance Corporation. Ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermarket, DMSQ Supermarket, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Ocho, protect todo na ako. Abot na ng 8 days, 8 pesos lang to. No more chamba-chamba, protect todo with Rexona. Ocho! Rexona, 8 pesos SRP lang. Abot na ng 8 days based on once-a-day application. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa OKFM. Unan sa pagpadagos kan iba pa mga balita sa lado lokal, 5 bulan antes kan ultimo dia kan continuing registration sa Commission on Election o kay Comelec para sa eleksyon nasyonal at lokal sa Mayo 9 taon 2022 ang siyudad de Naga. Igual ng rehistradong labi sa 101,000 na mga botante. Sagol sa September 30 ngunya na taon na ano ring adlaw kan pagparisto kan kalipikadong botantes na nag-edad din 18 anyos pasakata. Ang Comelec sa siyudad de Naga nagalaom na maabot pa sa labi sa 10,000 ang maabol panganing makapartisipar sa perilian norong taon na. Ini mga payag ni Abogado Michael Jr. ang election officer kan siyudad alagay sa pinaglinaw na inali na nila sa listahan ni mga botante si 2 beses na nagpalya na makabuto na posibleng aniba binaw ng buhay. Asin aniba dahil na nagbubuto asin dahil na interesado sa eleksyon. Alagad tinutugot girari kang komisyon ang pag-activate nganing makarsito na makapartisipar sa maabot na periliana. Sinuspindi ka na komisyon ang mga ginigibong satellite registration sa mga barangay kasuluban kang padagos na paglangkaw ka na COVID-19. Ang desisyon ka na komisyon nganing ilikay an sa mga election officer asin personalized na malakitan kan deadly virus na sagol sa ngunan iyo pang problema kang gobyerno mantang limitado ana pag-nag-arabutan na supply kan bakuna sa ibang nasyon. Ang direktiba sa mga election officer dapat istrikto na ipasunod ang health protocols na sa nagpapadagos na registrasyon. Si Ulya, opisyal para taram kang Comelec Camarinesura, nagpahig na maalat sa nasindakan bagong memorandum kung sadang opisina kung sadang ipapadagos ang satellite registration. Aksyon Bareta sa OKFM. Sa mga naghahapot kung sa ansendang lugar sa halat sa mga inot ng tutudukan kan vaccine laban sa COVID-19 na virus. Ipinalawas na kan National Vaccination Program, IATF, pati naman kan Department of Health ang classification kan mga magiging priority. Nakabugtak sa A4 -1 iyo ang mga yaon sa commuter transport, mapa land, air, and sea, kabali na ang logistics. Mientras tanto, ang A4.2 iyo ang public and private, wet and dry market vendors,
frontline workers sa mga groceries, supermarkets, asin man mga delivery services, and A 4.3 workers na nagtatrabaho sa mga inuman, pharmaceutical products o maging sa mga Okfm medical and pharmaceutical products. And A4 -4, iyon naman ang mga frontline workers na yaon sa food retail, including na ang food service delivery. Ang A4.5, iyon na financial services, mapa private o kaya man na government. Ang A4.6 naman, hotels and accommodations. Ang A47, iyon pastor, padi, mga imams o iba pa mga religious heads. Yan rastantong ang A48 naman, mga security guards, mga personnel na naka-assign sa mga establishmento, opisina, o maging sa iba pa mga bistadong personalidad. Ang A49, iyon naman ang mga miyembros kan media. O partner, kabali man palang kita digdi. A4.9 na media sinman si mga nagtatrabaho sa private asinman sa government. Ang A410, mga nasa telecom company asinman. Ang 12, iyon mga biyaon sa education o Department of Education. Ang A12 naman, overseas Filipino workers. Ang A13, mga abogado, mga huwes. Ang A14 naman, mga nagtatrabaho sa mga government transport system. Aksyon Bareta! Iba pang barita sa laro lokal, pautay-utan nag-aabot sa Bicol ang supply kana bakuna hali sa paboritong nasyon ni Presidente Rodrigo Duterte na nasyon kana China. Sinabi kana Departamento de Salud sa Bicol, nasa 67,000 na dosis ni kana Sinovac ang nag-abot kana Biyernes duman sa opisina regional kan Departamento de Salud. Sa sinabitang numero, kana supply kan bakuna ang 20,000 para digdi sa Camarines Sur, ang 2,712 para sa Ciudad de Naga, asin 1,000 para sa Bicol Medical Center. Sa ngunan, sigon pa sa report kana DOH Bicol, nasa 16,714 ang mga nabakuna na nakadakli mga health workers sa mga ospital, magiman sa mga barangay health workers, pigbali naman sa lista na tataunin na prioridad kan DOH sa Bicol. Aksyon Bareta sa Okfm. Sa iba pang detalye sa mga tugang Senado lokal o yung kakaibang community pantry, ang Camarines Sur Chamber of Commerce and Industry Incorporated ang nagpaluwas o nag-introduce kan kakaibang community pantry na maging kaumaw-umaw, tadai magkakaigwanin kontak sa sisayman na gustong tabangan kani. Mayo kan mahihiling na mga pila-pila. Imbes sa paagiman kan pinag-apod na online community pantry ang nagigibuhon kan Kamsol Chamber of Commerce and Industry. Ipinahayag ni Mr. Ricky Magtuto, bistadong negosyante digdi sa Camarines Sur, asin opisyal kan Camarines Sur Chamber Commerce of Industry, nagpahayag na naisipan ang sinabit na nga programa, tangani sa nang makatabang ang sendang asosasyon sa mga nagtatios, asin sa mga pamilyang tilagang kinakaipuhanin na tabang. Naisip sa pagimangkan na online tasinda, nakakuanin idea na imbes na papilahon, dapat ihatod. Alagad kinakaipuhan mong makipag-coordinate sa sendang opisina. Mapoon o nagkapoon ang online na community pantry kanakaging May 1, asin mayo pa ni nga pizza kundo alin ini matatapos. Ang kompletong detalyes kani sigon na mismo ki Mr. Ricky Magtuto at yan maaraman sa programang Riding in Tandem kung ano ang pasistema kan nasendang online community pantry. Aksyon Bareta sa Okfm. Unan sa iba pang barita sa lado lokal, nasa pagpahingalong si Deb Duliano. Magpapadagos po ang barita abot alas 6:45.
Sagot pa sa bulan na Mayo nguna na taon na ang problema sa pagnipis kan supply ng kuryente. Mantang nga nagpapadagos pa ang bulan ng tag-init na syerto nga magkakaigwa naman yung mga rotating brownout asin apektado ang Kasurikoros maging iba pang kooperatiba ng elektrisidad sa Bicola. Dahil kabalit digdi kung igwang ginigibo mga maintenance sa linya nin kurente ang mga kooperatibang gimana ang National Grid Corporation of the Philippines, NGCP. Ini mga paig ni Renier Bukay, opisyal na parataram ka na Kasurikoros, apira ka na paising brownout kan NGCP, kana nakaaking semana, iwa pa mga insidente ni bigla na pagwara ng supply ng kurente. Kung nakakaigwang bigla na rotating brownout na mayang paisi ang NGCP alagad ang anunsyo sa power service interruption sa apektadong franchise area o rin ang nare-resibikan kooperatiba halis sa communication officer ka na NGCP sa pagi ni Senior Manager Pedro Mora Jr. Sigon pa kay Bukay. Igwa na mga insidente na pig-shutdown na planta kung nagkakaigwanin na halangkaw na pangaipokan supply ng kurente, ulit grabe naman ang init kang panahon na sabi pa kang Kasurigorosa kana kung nagkakaigwang haralawig na brownout, huli kang posibleng nakukulang ang supply sa enterong Luzon na nagiging dahilan na isakripisyo ang iba mga franchise area. Ang nangyari sana sa ang mga pinapalibre sa rotating brownout ang mga pribado asiman pampublikong ospital nga ning dahil maapiktaran ang mga pasyente. Aksyon Bareta sa Okfm. Gusto ko, okay ka. Tapos na ang problema mo, lalo mo niya natag-uran. Ang Wazi Wash Fast and Easy Laundry Shop nag-uopresir ng do-it-yourself saka full service na paglaba. Pwedeng iwalat ang sa iwang labahan asin makukuha mo sa laog ng 2 oras. May pick-up asin delivery service pasinda sa laog kang naga. Wazi Wash Laundry Shop, mahiwas ang parking area. Ang Wazi Wash Laundry Shop makukuha sa Door 23, Nia Building, Kataig kang Kulitis Internet Cafe. Harani sa bus entrance saka exit gate kang Bicol Central Station, Triangulo, Naga City. Sa Wazi Wash Laundry Shop, okay ang labahan mo. Kailangan mo ng B1, B2, B3, hey! Upang katawan may laging healthy at laging strong. Atlantic Bakery, for fresh bread every day. Go love your health, go love your health. Ang alaga ng ating kalusugan, nang sakit ay maiwasan. Atlantic Bakery, okay. Eat fresh, eat healthy, eat Atlantic Daily and be happy. Santon Plus Herbal Capsule. Mrs. Monilin, bigay. Pagkatapos ng operasyon ko, nahihirapan akong maglakad. Hindi ako halos makakilos. Maraming salamat sa Santon Plus. Yung sakit, nawala. Makatayo na ako ng maayos. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Santon Plus Herbal Capsule. Ako nga pala si Ginaline Malunusan. Nang mabalitaan ko yung Santon Plus, ginawa ko siyang 3 times a day. 1 week, marami na akong naramdaman na maganda sa katawan ko. Magaan na yung pakiramdam ko. Relax na relax ako. Mag Santon Plus Herbal Capsule na. Mabibili sa mga butika. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika. Parado ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi. Kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan. Sarap, lasang orange, yummy, banana. Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex. Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Bareta, wais at mura, surf Bareta. Ang wais choice, wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Bareta, surf Bareta, ang wais choice. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield.
I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Gusto ko, okay ka. Aksyon Bareta sa Okfm. O panhabol na Bareta, good news. Kung mangyari, halis sa Department of Labor and Employment, nagtagama ni na bilyon na pesos na pondo ang gobyerno nasyonal para sa 30,000 pesos na tabang pinansyal sa mga empleyado na tinamaan kan coronavirus disease. Sinabi ni Secretary Silvestre Villo ang 30,000 pesos bilang kompensasyon sa mga empleyado na tinamaan kan COVID-19. Alagad kinakaipon na naprobaran na tinamaan managad kan kaso kan COVID-19. Daw nga ni kan mga nakaagi pang bulan retroactive. Pwede pang makubraan siya na bitang kantidad. Kinakaipon na iproseso ang mga papilis asing kompleto. Igwangali sa doktor asiman sa ospital na pagpasatotoo na nagpositibo sa COVID-19. Aksyon Bareta sa Okfm. Magiging maswerte ang mga empleyado kan City Hall, lalo na si mga bago pa sanang mag-agom, asin botante kan syudad ning Naga, taan na lokal na gobyerno kan syudad, ang nakaisip na magbakal nin 10 hektarya nin daga sa may parte kan na Carolina. Tangan sanang maging lugar asin napapatugdukan nin mga harong napapakinabangan kan mga empleyado kan City Hall. Ininagin posible matapos ang tabang asin man nakalahayan na buot ninda Mrs. Cynthia Besas asin man kan sa iyang agom na si Asik Walter Besas asin na mismong si Attorney Marchita Palabrica asin man ang mediator na si Nuela Alvarez Martinez. Iyan tangan sanang masigurado na malinig ang mga dokumento asin mapakahay ang mga ini sa gigibohon na housing project kan sugma si Alkalde Nelson Legacion pinagbisita na kay banan si Father Francis Tordilla ang sinambit ng housing site na papakinabangan. Enot nang nagtuga subot sigon mismo ki Alkalde Nelson Legacion na si Father Francis ang handa magtao o kaya magtao nin na ayuda sa konstruksyon kan mga harong na ibubugtak digdi. Matatandaan sa panahon man kan panahon ni dating Alkalde John Bongat, nagkaigwaman siya ning housing project na pangaranan na John Bale o kaya man John Village na namubugtak sa may parte kan Barangay San Isidro na kung saan na naging na partner digdi an deka naghuhulog sila nin kadikit na kantidad ang mga empleyado kan City Hall. Ang pinaka-importante sana na pwede kang makaabil ka ni siguraduhon mo sanang residentes kan Naga o kaya man botante na pwedeng magboto sa sunod-sunod na eleksyon. Aksyon Bareta. Samantala mga tugang salado na kita kan showbiz, lilingawan na kan karelasyon ni ID ang Aiginman na si Pilmar Alipayo. Ang sayang hilig sa pag-surfing asin man na paghahanap ni nasira sa kadagatan. Pigapunduhan niya na ang pagguma asin man pagladop. Sakod na ang pagbanuit nin mga manlalay na klase nin sira siling kan lapu-lapu. Taiyan malawg na siya sa industriya kan na showbiz. Mala sa duwang simanang nakakalipas, mayo na subot na ginibo si Pilmar Alipayo iyo na adalan kung paano maghibi sa eksinang di man makahibi
na as in talaga nagboborolosan na sa iyang luha. Piga si seminar siya o kaya man pigti-training siya kan na sa iyang misis na si Aindy Eigenman. Piga sasabi na piga-aragawan si Pilmar tayo ni palan kan mabadu-baduan may hitsura, gwapuan na sa iyang dating. Inot na siyang pinagbuli sa social media sa mga litrato permisan na hihiling na huba. Maitom, sagkod dahil man lamang nagpupurma, tapilmi na sa nang balad sa init. Ngunya na hiling na may kakaiba pala na hitsura si Pilmar Alipayo. Burukulan na sa iyang daghan, asin na kadakol na mga producer ang nagka-interest sa iya taga nisanang maggibonin pelikula. Aksyon Bareta sa OKFM. Yang kateripura ka mga detalles ka na Bareta lokal at national digdi sa Bangon Aksyon Bareta sa mga lingkod. Ini po si Danny AUREUS. Ini man po si Ron ENON. Lado Technical Pers Lusada, Diyos mabalis po kan sa dom pakantabay. Sa indong naantabayanan ang mga bareta sa lado nasyonal, internasyonal, karawat, showbiz, salud, asin negosyo, digdi sa mas pinakusog, mas pinahiwas, asin mas pinagayon na DZOK FM 97.5. Liwat madadangog Lunes hasta Sabado, alas 5:30 hasta alas 6:45. Kaibahan ang mga maaasahan asin malalauman na mga broadcasters. Aksyon Bareta sa OKFM. Gusto ko, okay ka.